Baksa borok sawo tabuni jora kobui hamjama eba beri kahamte naithok mana ki chela chakiri khainai hayake rang gonang angna nango henkaise beri kahaman honei salemarok khonau phiaba a kogle busuk jorati kobui abule saimanya jeng amsino sanai tabuni jora chela chakiri khayei rang puisa tomphano baksa berile khorok sabai tongna go sia eba khorok sabai tongima ebo nogui tongo tangai okok saka henkai jingno tini abo kahai kok khoroksa takuk bini bekhani kok share khakya bo agur tola chakiri khai tongo a bagai bo daily office thange bini hikai alka chalabai tongo hini saka tei bo bahake saiman ka hengai salcha bo kalbari thangi hor kothogo nogo phirokma jora apuru bini hamjama bori eba bini bihik chalabai tonglai manchaka bini mokol buskango dadak sidake abake or takuk tini bini koboi ostori no share khake bini bihik bahake bono amsik saljora thangi tobukha abuka hikok tei o video jaka belai kahamte hamya wansumu kotorbo tongo a bagi a secret live diary channel joto kok kolok mana chikon kai chawi nor jotona kahamke bujirnai henkai video no cut ebe skip takhaji pulia sekang o chalate buri borok hamsakino kajela kya a bagi chela o burino bini logi agur tola nok bara telangi tonika tangi henkai chela sak sajong maimui songi chawi office thana ke belai kosto ango honai bihigno logi telangi tonika abo hake bihig busani hamjama halok ekdom bujilai thanjake 2 bosor gahamno tongmani salchake chela office thangya nogono tongi tongka apuro o burini number kaise senior borokni sms sopakya a message angka baby jengte bupuro malaine khatangka nono abo kahai message sopajang nugi o chela logi logi a number senior no call khai koksingka nungsabo tangi aro abo hake message khaitong a jora o wrong number chela saka dara sorry ang ani buri molikano message khaimani se nini aro mistake angu sorry dara abo kahai kok saka a wrong number chela Haipono yang chela a jorani simi bihigno kisa kisa recipe ni jangka tei sak sak ekdom thamchi nargma ya angai bini bihig eba burino kotoka ang nogo kri sanikai bui baida malai tong tamo angai tong sabo saiman tomong chamong kebo chela atike message khaigelak chela atike kotoka bini bihigno apuro buri saka ang angma bo kri nung ano tangi atike recipe tong aboda nini hamjama tei saka nung ano abo hake recipe walanya bagida amsak sal hamjagi kajigi tobo nini logi nung asak se ano chajak yake kagi rohorti tebo ang angma kri tete ano bui kahake tawan sude buri abo kahai kok sai kap khang abuni next day hinkai o chala saksak wanchuko ani no chayang khana ani bihigno atike buni kobai recipe walai marok abagi chela bini bihigno sorry eba nakar mungsanka angte nono kuno dino buni kobai hamya wanchu liya ano nakar chidi chela atiki saka hinkai a jora tei tamo sanai abo hake khorokni bujilai tesa khalogi baksake hamlai thangka tei abuni 3 mas olo salchao chela bini office o tongte bini burino call khai sawo ang tini sarigo nogo phajakala khana phungo phachinai tangai hinkai yango ani khoroksa office staff bini salini kalbari thangnani ano logi sani tongka a bagai ang tini ani staff bai baksa thangai khana phachinai o chela atiki sama olo a buri saka doako kahamke thangai phale de hinai tei abuni sarik jorakai buri nogo sajung thona nango honai bini aro khoroksa chela phai tongphakya tabu o chela sabo henkai abo joto video ni paithoka tebo kahamke saimanai yang tei khaksa a salo chela office paye bini staff khorne ke kalbari thanglakya lembo sara bukhago olo bor kalbari thang sogike ekdom tongthoksa thoke party khaimang horni ektangka abuni olo bor horni maiche thona honai rokolai drop a jorano bini staff ni aro nokni bor kol khai saka nini ama lomani bari suka sori rok kelijak tongkha dati nogo phaidemano phaigedi tangi hinkai nini amano hospital talangna nang tongka abo kahai sahar ka bini staff no mane kai o tlani bini staff ni real nok hinkai agur tala krishna nagoro borok joto family kaisa tongo a bagai a horni ekta wono borok khorni lemusara ni simi garbe agur tala thangna nakha apro otla bini staff no saka jeng agur tala se sopake hinkai ano ani nogo kalangi thangchire ang nogo kalai thochinai chela atiki samo olo bini staff da ko hne bini gate doglam jora kalangi thanga bini dol eba a chalano apro chela hor kutugo nok malikno phone call khai sojaka gate phiok dihnai olo chela gate bisingo habi second floor ro kaithanga mane borok bara tongmani second floor ro bara tongo abage chela doglam gana thangai bihigno call khaikya doga khuluk dihnai haipono bihig call receive khaliya a jora khai chela doga togoi bihigno sosana nangkha doga khuluk dihnai abuni olo buri thuma sisawi khorang khalakya tongari khulugi tongo hanai abage yang phatro busai nasing tongka bini bihigno bopro doga khulugno hanai haipono bihig doga khulugna lersuka a jora khai busai
kisa kisa chuang nungjani bagi doga tokna nangka apruke nok malik tola tongnai tamosu kes kes wngkha eba tamo saw nangkha hwnei phaiye naiphaikya aboni srapsa tongke bihik doga kholgoi rikha apro yang room phataro tongnai bwsaite nok malik nukha room bisingo burni logi khoraksa chela gamsa kanjak a jora hinkai tei tamo sanai bwsai sungka o chela sabo hwnei apro bihik eba buri saka ani dara se ang sajung thuna kiro hwnei logi rina phayo burni ati kokna khnai bwsai thamchi narik malia a jagano bihikno thabara phungsa rikha tei a manjane chela no kai boi khawi tonikha aboni next morning engkai o burni family te chelani family borok agurtola o chelate burni bara nogo thangi sogikya apro chela jotono koboi kok sawi khnarika abage chelani family o burni ekdom naslai joli jake kaglai hine saka tei khaksa burni family saka borokni bwsajungno tewesa mapkai residi hinai apro chelabo direct saka o burino nung o chelabache hamjagi tonglai tongukai bobaino thangsiri angtei ni nimukhangno nanese muchungleya apro buri kabui saka angtei abo kahai englia tewesa nung ano last jora residi buri atike sawi kapsuka abage chela o burino saka nung tabuk nini ama babu somai nogo thangradi tamoni hingai ang tabuk ekdom joli tongo olokai boni jaga boni bara roko tebo kokotor engnesi olo ani jolema hamke angnono na phaine chela atiki samolo buri bini chelano nasigi tebo kapsuka haipono chela bukha karakai tongkha a bagai a sala a jorani simi chelabai buri tabuk hakjal englajak tangi hinkai abuni olo borok khorokni kwbangma kok salakya haipono chelate o burino bisas korikya tei buri bo jesuk kahamki tongi phunukbano o chelano bisas khari manliya tamoni hinmale buri o chelani joto bisasno pulyano sabarika abo hakino borok khorokni amse kubui hamjagi kajak laimani tiniti salo chikoncha mistake ni bagi borok tabuk kaklanya nangkha a bagai chela tabuk las pachingo bini bukhani chikoncha kokno sai khnarika sungcharo buri kaham buri naithok abono nasigi ta hamjagdi ta kajagdi tamoni hinba o kahamte naithokle srapjani kokse abo kahai kwbangma tongnai eba manai phiaba mini kahamte hamya jora nono bujoi logirinai abo kahai borok bukha kahamle naithogi manani belaki thuku a kok thaino dare kobai sana thangke bukha kahamse nango tabuni jorao video ni men kok abono borokni bisasno kuno dino ta sabadi tangi hinkai bajak manino tewasa phacha thepana belai kosto abagai tabuni jora kwbangma borok ati chikon chikon mistake khaimani bagai bukhani hamjama borok yakari kalangjago a jora hinkai teita mosanai je yakari kalangjanai hopung kabui mukti thagya bukha ayuk mayuk abo kahai engo abagai wansukdi bujidi malai phine norobai next video jaga।